It is intended to test the weather radio tone alarm feature. I repeat, the preceding tone was a test only. La tonalité précédente est seulement un test. Ceci est pour vérifier le système d'alerte par tonalité de Radio Météo. Je répète, la tonalité précédente est seulement un test. Forecast for the city of Calgary. For today, mainly sunny. Wind north, 20 kilometers per hour, becoming light early this afternoon. Wind becoming southwest, 20, gusting to 40, late this afternoon.